Taklai mahaswk wngya khe death wngano, wngya khe hospital o serious khe khiklai rwmano. Sabo gunda, gunda ya, nailaiyano. O naithok akran body, bo si hai buina bunai ho. Buji khadai musuk, sui! Phaidi hinkhe bayap song tini tei kaisa video nailainai chini khoroksa takhuk nayokni, nayokno ma hinchinai tangwi hinmale bo saka, o nayok saka chini khoroksa takhuk nayok saka, ang kebono kiriya, ang pas soi jon borok bai bulainai phaio hinwi saka. O nayok social media o phainai bo sapaikha. Ang bai kebo athar pathar ta wngdi, ang pas soi jon borokno samung nangya, ang haino bui sigo hinwi saka bo social media o phainai. Hinkhe o nayok hinkhe norok waisa thanai video o norok nugui nai mang khwna o nayokni video bo gan rwchapmani ekbare athar pathar khe bo gan rwchapmani norok khwnai mang khwna. O saka o social media o phainai bo tei waisa sapiyokha, ang bai athar pathar kebo ta wngdi, ang kebono kiriya. Ang Koilanpur o thangwi se haino pas soi jon borok bui phaio hinwi saka, ang bai athar pathar ta wngdi hinwi bo saka, domki rwkha. Bini kokno khwnainai chini Raj bai belai khe jolijak kha. Raj bai bono saka, "Nwng bahai khe haikhe kok saka?" hinwi chini Raj bai. Easy se nobar phai khe nwng kobonwi thangano, deherok kunu se kwrwi. Nwng bahai khe haikhe kok saka. Ang nungya sidi nwngwi haino alang palang khe phainai social media o phainai kok sapaio hinwi saka chini Raj bai. Nwng bahai khe Koilanpur o nwng thangwi nai pas soi jon borok bui nai phaikha, ang le uanakha hinwi saka chini Raj bai. Nwng bahai khe sidi nwngwi nwng gan rok alang palang nwng tangwi rwchap abo hai khe. Next time o nwng social media o nwng tei waisa hai khe alang palang khe kok saka, hinkhe tai gan rok alang palang khe nwng gan rwchapkha, alang palang khe hinkhe nono ang swpraknai hinwi saka chini Raj bai, belai khe jolijak sukha bini a gan rok, nayokni o gan rok khwnainai. Belai khe uanama sincha, belai khe lachima sincha bini o gan, ganja nwngdi, ganja nwngdi rok, a gan, tamo gan abo? Tei bono saka Raj bai, nwng tei waisa next time o nwng social media o nwng jori se phaikha, nukjak phaikha hinkhe nwng bwkhanai rok rainai akuinai phaidi, poriskar khe thas khe bwkhanai rok rainai nwng social media o phaidi, kok rok tei hamya rok kok ta sadi, gan rok ba alang palang khe gan rok ta rwchapdi hinwi saka chini Raj bai. Hai hinwi bono warning ri rwkha o nayokno, hinkhe o nayok belai khe alang palang khe gan rwchabo, ang bini waisa thanai video nugui nai uanakha, hinkhe bayap song norok nugui nai mang khwna bo alang palang khe gan rok rwchapmani, ganja nwngdi, ganja nwngdi rok hinwi nai bo gan rwchapmani ekbare nungra gan, hinkhe a kokno khwnainai chini Raj bai belai khe jolijak sukha. Hinkhe bayap song norok video nugui manai, video nainani swkang jara subscribe khaijak hinkhe subscribe khai nadi tabukno, hinkhe like, comment tai share khai thani kwbang kok o video no share khai ridi bayap song. Hinkhe bayap song phaidi bisi late wi video nailainai chini Raj bai bono kutukmani jolijagwi o nayokno bini gan rok bini kok rok khwnainai belai khe bokhorok phla jakha chini Raj bai. Hinkhe bayap song norok bo kisa comment khainai sadi, video nai kok rok bini gan rok khwnainai kisa comment khai sadi buptwi wngjak. Hinkhe chini Raj bai jolijagwi nai kulmani bo buptwi wngjak, norok kisa comment khai sadi bayap song. Hinkhe phaidi bisi late wi video nailainai tabuk. O musuk bwsano buphroni simi phan motokmani ang. Tini si jora manchiro ang. O musuk bwsani kisa clip rok nainai gadi. Ang bai bulai naina muchungo. Taklai mahaswk wngya khe death wngano, wngya khe hospital o serious khe khiklai rwmano. Sabo gunda, gunda ya, nailaiyano. Ang Koilanpur bazar o se sal kwthang kwthang borok bui phaida, ang se kusu kotormano. Bo sao, taklai bosoro, jeklai bono masa ya masa no wasa soba khogri bwtharwi paiyano hinwi nai. Sarom jata nwng koijon no bwtharka? Nini dehor de nai kha, nini dehor, sipalma dehor hayung wi tokha. Bwkhanai rok kisa thangwi radi nwng, a nini bwkhanai rok no bodro wngjak ano taisa. A bwkhanai kobor bobor hai khe tani ton kha hinwi. Narwk lai narwk de ano kotor klai. Kisa style rok fashion phunukani bagwi. Nini abo musuk bwsa hayung wi tokha. Thapla nwng ba tama hai Koilanpur bazaro boni sla sla kotor kotor no romwi bui phaikha hukbo. Koijon no romwi bukha sakadi takhuk nwng. Naithok la. O naithok akran body. Bo si hai buina bunai hu. Ang bai taklai bosoro je bulainai. Bono aron romwi ni bwtharwi painai. Koijon no bwtharkha bo takhuk nwng. Nini kok nang sojjong liya hai si. Hai? Nuno bai chaka o khausi soprenai bai chaka bai. Buji khade ani CT bai, CT 100 bai si nono ang soprenai u main road o. Pere re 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 khikrok ni khikok rwnai, khikrok khikrok phati rwi si nono ang kichik rwnai. Saram jata. Boni tei kaisa clip nai gari, abo bang norok no sai khna rwano. Sini nwngna nango, a sidi nwngna nango, ganja nwngna nango, a ganja nwngna nango, sipa kotor kotor, abo kotor kotor, aborokno nugo, aborokno nugo, aborokno nugo, aborokno nugo, sidi nwngna nango, ganja nwngna nango. Si sao, sidi nwngna nango, ganja nwngna nango, dry jana nango, o tai chini naithokjwkma rokni manwi kaham kaham naina nango ho. Saram jatani kok rok kisa norok khna khna ble. Sidi nwngna nango hwnle bono bang kaisa sana muchungo. Nini bokhorok kachina nango, talka kachina nango, nini khikrok petrol rwna nango. Saram jata, nwng de sidi nwngnani phwrwngnai. Niji sidi nungwi na kobor babor drugs yawi. Sidi nungwi kobor chajak thalik buphango phasi chai thwi de nwng. Saram jata musuk, musuk nongni musuk taman chwrai rokno nosto khlai phwrwng paikha bosi. Nini khikrogo petrol lagainai hor songnai ang hor. Saram jata nono. Nwng si sini yago sabo. Ang bono buphurung simi nai tongmani. Bosi satimani ganja nungna nango, sidi nungna nango, abo drugs yana nango. Ang nama na phana thangwi yai ride. Musuk. Nung hai musuk hachika o toto. Hai? Bosi ta satimani Koilengpur bazaro ang hai phan gwnang kwrwi ni. Nini dehar ba sipalma body, sipalai sipalma body. Hai? Nono ba bisima haiklai romwi rwklai bekrang rok si theng bai thanai belai nini. Nung ba haiklai haiklai buida kutuk rak. Mwkhang china de bwkra rok kicha ra de nung khwnani simi social media o bwkhnai raya karwi phaikha hwnkhe thapra thapra sirnai nono naitugwi musuk bwsa Koilengpur bazaro nono kawi soprenai ang. Musuk. Thik le bwkhnai ra de, bodro babai tong de, ganja rok nungani kom khlai di kisa, tamsuk ganja rok nungwi nung sakya boktiya video khlai. Nini bodla taman chung lachiwo. Musuk, musuk nangni musuk bosi drugs nungna nango, ganja nungna nango. Nini tolka kachimnai, nini khikrok kachimnai, nini bokhorok kachimnai, nini totra kachimnai dud koplo rwnai. Buji khade musuk. Sui! Hinkhe bayapsong norok video nugwi nai mang na sini o takhuk nayokni video, hinkhe sini Raj bai a video no nugwi nai Raj bai belai khe tungphalajakmani, hinkhe bono domki rwmani sini Raj bai nwng kaham khe video khaidi hwnwi nai nwng bwkhanai rok ekbare poriskar khe khainai nwng video khaidi hwnwi nai saka sini Raj bai, hinkhe belai khe kaham kok saka sini Raj bai. Hinkhe ganja nwngwi nai bo haino alang palang bo kok samani, hinkhe tai gan rok rwchapmani norok khwnai mankha bini gan rok bahai buptwi gan abo ganja nwngdi, ganja nwngdi. Aboni bagwi sini Raj bai jolijagwi bono saka nwng kaham khe video khaidi, social media o phaikha hinkhe kaham phunukdi, kaham video khaidi hwnwi nai saka sini Raj bai. Hinkhe norok le bahai wngjak bayapsong kisa comment khai sadi, hinkhe tini ni bagwi aswk wngsinai video, next video teisa malai phinai, hinkhe jara subscribe khaijago hinkhe subscribe khainani tabukno, hinkhe like, comment tai share khai thani kwbang kuk o video no share khai rwdi bayapsong, hinkhe next time o teisa malai phinai mohai interesting video norok teisa nai man phinai. Hinkhe bayapsong nongni support belai khe nangwi tongo ang, bayapsong kisa ano support khaidi, nongni support belai no nangwi tongo bayapsong, hinkhe next video teisa malai phinai. Tata.